Делах кхоьруш вуй хьо аьлла шега хаттар дича, миллагӀа волу стаго шен кийрахь долчунна цо олу, ша Делах кхоьруш ву олу. Масалан, сайна тӀера дӀаволавелла, Делах кхоьруй хьо аьлча, хьо Делах кхоьруш вац аьлла цхьаммо со нисво сайга хьехар дича, уггар хьалха со а оьгӀазвоьду, хӀунда аьлча суна а хета сайн чӀогӀа Делах кхоьруш стаг. Амма иштта дан ца деза стаго. ХӀун дан деза цо? Шен Ӏамалан хьесап дан деза цо. Уггар хьалхара хаттар: ламаз тӀехь муха ву те со аьлла. Ламаз дар тӀехь муха ву те? Делах кхоьруш волу стага уггар корта йолу Ӏамал, цо нисъяр йолу Ӏамал ламаз ду. Ламаз тӀехь муха ву те аьлла ша хаттар дан деза. ХӀунда аьлча Дала шен сийлахь долу каламехь боху: «فويل للمصلين», жоьжахати хир ю боху. Хьанна хир ю боху? Шен хенахь ламазаш а ца деш, ламазаш тӀаьхьатоьттучарна жоьжахати хир ю боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «من جمع بين صلاتين من غير عذر». Некъахь а воцуш, шариӀато елла бехказло а йоцуш, лазарца а воцуш, ши ламаз тӀетӀаоьзна волу стаг, ши ламаз тӀетӀаоьзна бохург хӀун ду? Вижина Ӏийна и, кхин ламаз хан тӀеяллалц, и ламаз хан герга гӀоьртича, хӀинца малхбуза хан хуьлу аьлча, хьала а гӀеттина делкъа ламаз ди цо, цул тӀаьхьа хан ма-хиллане, дина а валале хан хили, цул тӀаьхьа малхбуза ламаз ди цо. Элчано боху: «من جمع بين صلاتين», цу кепара ламаз дина волу стаг даккхий къинойх къа латийна ву хьуна и боху. Даккхий къинойх къа латийна. Цундела стаго ша Делах кхоьруш вуй аьлла хаттар дан ца деза. Ламаз тӀехь муха ву те? Ӏуьйра ламазе хьалагӀоттий те ша? Шен хенахь ламаз дой те ша? Рузбан дийнахь рузбане воьдий те ша аьлла, и хаттар дан деза.